Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih longx oc. Ih zanc norm clip video naaiv yie se zorqv ziex diuh gouv nyei gapv zunv naaiv benx 17 norm video wuov norm aqv oc. Ih zanc norm video naaiv mv baac maaih biei diuh gouv. Daauh diuh gouv nyei mbuox heuc Longc Nziang Nziang Ga'naaiv. Da'nyeic diuh heuc Juv-gieqv Gouv. Da'faam diuh heuc Butv-zoih Mienh Caux Ninh Nyei Faanx. Da'feix diuh heuc Gaengh Camv Zoh Gouv. Ih zanc yietc zungv nyei gouv naaiv yie se zorqv Zong-Guoqv deic-bung nyei gouv daaih doqc oc. Liuz yie se aengx zorqv daaih gapv zunv yiem ih zanc norm video naaiv. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih caux jienv muangx oc. Aengx daaih caux jienv muangx gaax ih zanc mv deix gouv naaiv hnangv haaix nor ndongc haaix nyei kuv muangx gan jienv daaih oc. Mv diuh gouv heuc Longc Nziang Nziang Ga'naaiv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm mungv nor, naaic norm mungv naaic maaih dauh mienh ninh nyei mbuox heuc Jo Yongc Cai. Jo Yongc Cai naaic ninh se benx yietc dauh butv-zoih mienh. Ninh maaih haic. Ninh zoux za'eix yiem naaic norm mungv koi poux daaih tengx mienh maaiz maaic mbiauh hmeiv lo haaix. Mienh haaix dauh yaac gorngv Jo Yongc Cai naaic, ninh maaih butv-zoih naaic se weic laaix ninh benx mienh jienh mienh. Zien-zien naaic ninh se benx yietc dauh mienh jienh mienh, mv baac ninh aengx benx yietc dauh mienh hnyouv waaic mienh, cingx daaih zoux bun ninh ndongc naaic nyei maaih. Naaic norm mungv naaic Jo Yongc Cai nyei poux se hlo jiex. Ninh maaih nouh ziex ziepc dauh nyei, mienh haaix dauh yaac hiuv duqv. Gorngv hnangv haaix dauh maaih mbiauh hmeiv nor, yaac dorh daaih maaic bun ninh. Haaix dauh oix longc mbiauh hmeiv yaac daaih tengx ninh maaiz. Jo Yongc Cai nyei poux naaic ninh maaih i baengc nziangx longc nziang ga'naaiv lo haaix. Hnangv gorngv haaix dauh dorh mbiauh hmeiv daaih maaic bun ninh nor, ninh yaac mingh longc nziangx nziang ga'naaiv dongh nziang-dorh hniev nyei wuov. Nziang-dorh naaic ninh hniev 11 jaan. Ninh mbuox mienh gorngv mienh nyei ga'naaiv naaic hniev 10 jaan hnangv. Wuov nzunc aav, ninh yaac aengx duqv mienh nyei ga'naaiv camv faaux daaih, yaac zoux bun ninh duqv leic camv faaux daaih. Hnangv gorngv haaix dauh daaih maaiz ninh nyei mbiauh hmeiv nor, ninh yaac aengx mingh tiuv longc dongh wuov nziangx ninh nyei nziang-dorh heng nyei wuov. Ninh nziang ga'naaiv naaic ninh mbuox mienh gorngv 10 jaan nor. Zien-zien naaic ninh nyei nziang-dorh maaih 6 jaan hnangv. Ninh hnangv naaic nor zoux daaih lauh haic aqv. Yaac maiv maaih haaix dauh hiuv duqv, weic zuqc mienh naaic yaac maiv maaih haaix dauh hiuv duqv sou nzaangc. Ninh hnangv naaic nor zoux hnyouv maiv zaqc daaih, yaac zoux bun ninh duqv nyaanh camv haic. Ninh nyei poux hlo jienv daaih maiv nangc lauh hnangv, ninh yaac maaih i norm poux aqv. Mv maaih mbu'ziex hnyangx, naaic norm mungv ninh yaac maaih biaa norm poux, maaih yiem gormx naaic norm mungv nzengc mingh. Naaic norm mungv nyei mba'hnoi cuotv wuov bung maaih dauh mienh nor, ninh nyei mbuox heuc Mo Daah Cuic. Mo Daah Cuic naaic ninh se benx yietc dauh mienh daav hlieqv mienh. Ninh mbuo daav hlieqv daaih duqv ziex buic mienh aqv. Ninh nyei die, ninh nyei ong, ninh nyei ong-taaix yaac daav hlieqv. Mienh gorngv hnangv haaix dauh oix longc nzuqc, oix longc porng, oix longc bouv lo haaix nor, yaac dorh daaih bun Mo Daah Cuic daav. Ninh mbuo gorngv Mo Daah Cuic naaic ninh nyei buoz-dauh gengh se longx haic nor. Mo Daah Cuic naaic ninh longc auv daaih. Ninh nyei auv nyei mbuox heuc Liuz Niangx Juc. Liuz Niangx Juc naaic ninh se benx yietc dauh sieqv yaac mv nzueic yaac mv a'mangc baengh baengh wuov. Mv baac ninh se benx yietc dauh mienh hnyouv longx mienh. Laangz zaangc mienh ninh mbuo gorngv Mo Daah Cuic naaic ninh gengh se maengc longx gau, longc duqv auv daaih hnyouv longx haic. Yiem gau zoux taux siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc, Jo Yongc Cai ninh ziouc oix mingh tengx mienh maaiz mbiauh hmeiv aqv. Maaih hnoi nor, Joe Yongc Qaic ninh ziouc dorh duqv ongx diuv caux ziex diuh orv laapc nyei mingh taux Mouv Daav Quic nyei biauv bun Mouv Daav Quic. Ninh mbuox Mouv Daav Quic gorngv heuc tengx ninh daav baeng nziang bun ninh longc nziang ga'naaiv nor. Ninh mbuox Mouv Daav Quic gorngv heuc Mouv Daav Quic daav baeng nziang, 10 jaan nyei nziang, mv baac heuc daav nziang-dorh naaic bun ninh hniev 11 jaan. Ninh dorh mingh maaiz mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc aqv, ninh yaac longc ziangx dorh mingh nziang ga'naaiv aengx duqv gauh camv, zoux bun ninh yaac duqv leiz aengx gauh camv. Mouv Daav Quic ninh hnangv naaic nor muangx haiz liuz, ninh ziouc gorngv, Hnangv naaic zoux naaic zoux mv benx nyei sic niaa. Yie maiv oix tengx meih daav lorqc. Joe Yongc Qaic ninh ziouc gorngv, Maiv benx haaix nyungc lorqc. Meih maiv dungx gamh nziex maah! Meih se daav daaih fih hnangv nyei, mv baac ninh se aengx gauh hniev deix hnangv. Yie laengz bun gong-zinh meih gauh camv 10 gouv maah! Mouv Daav Quic ninh haiz duqv nyaanh camv daaih, ninh ziang naaic laengz nzuih aqv. Joe Yongc Qaic caux Mouv Daav Quic gorngv naaic deix jauv-louc naaic, ninh nyei auv Liuz Niang Juc yaac muangx haiz nzengc mi'aqv. Wuov nzunc aqv, Mouv Daav Quic ninh ziouc daav ziangx ei jienv Joe Yongc Qaic mbuox ninh wuov. Mouv Daav Quic daav yietc hnoi hmuangx zorqv naaic norm nziang-dorh daav ziangx daaih, gapv benx yietc baengx nziangx daaih an jienv wuov. Liuz ninh ziouc mingh bueix njormh mi'aqv. Ninh nyei auv ziouc bingx jienv zuov taux ninh nyei nqox bueix njormh longx mingh. Ninh ziouc jiez sin daaih zorqv louh douz buov zieqc daaih, ninh ziouc yiem wuov daav nziang-dorh aqv. Ninh daav yietc muonz lungh njang ziouc zorqv naaic norm nziang-dorh daav ziangx daaih. Ninh daav naaic norm nziang-dorh naaic fih fih hnangv hnangv caux ninh nyei nqox daav daaih wuov. Mv baac ninh nyei nziang-dorh naaic hniev 10 jaan hnangv. Ninh nyei nqox daav daaih wuov naaic hniev 11 jaan. Ninh ziouc mingh bingx jienv zorqv ninh nyei nqox nyei nziang-dorh tiuv guangc mingh. Ninh ziouc aengx zorqv mingh an jienv louh dorngx wuov. Ninh nyei nqox yaac maiv hiuv duqv gorngv ninh naaic baengx nziang naaic, nziang-dorh zuqc ninh nyei auv zorqv tiuv yienc mi'aqv. Lungh ndorm nziouv nyei, Joe Yongc Qaic ninh ziouc daaih zorqv naaic baengx nziang aqv. Ninh yaac maiv hiuv duqv gorngv naaic baengx nziang naaic se maiv hnangv dongh ninh mbuox Mouv Daav Quic tengx ninh zoux wuov. Taux siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc, maaih norm mungv nor yiem leih Joe Yongc Qaic yiem naaic norm mungv maiv go. Maaih dauh butv-zoih mienh nor, ninh yaac zoux za'eix maaiz maaic mbiauh hmeiv lo haaix. Naaic dauh mienh naaic ninh nyei mbuox heuc Peix Jinv Fu. Peix Jinv Fu naaic ninh benx yietc dauh mienh hnyouv longx mienh. Ninh maaiz maaic mbiauh hmeiv lo haaix naaic, ninh yaac longc nziang, nziang ga'naaiv doix-dingc haic. Ninh maiv gaengh kuei jiex haaix dauh mienh. Gorngv hnangv ninh zoux za'eix caux haaix dauh mienh nor, ninh yaac mbuox hungh baeng daaih tengx ninh dimv mangc gaax ninh mbuo nyei nziang naaic doix-dingc nyei fai. Hnangv gorngv ninh mbuo nyei nziang doix-dingc nor, ninh cingx daaih caux ninh mbuo zoux za'eix. Hnangv gorngv haaix dauh nyei nziang maiv doix-dingc nor, ninh yaac maiv caux zoux za'eix. Liuz aengx hungh jaa nyei baeng yaac zorqv naaic deix mienh mingh longc zuiz hlo haic nyei. Maaih hnoi nor, Joe Yongc Qaic ninh ziouc mingh tengx Peix Jinv Fu maaiz mbiauh hmeiv aqv. Ninh ziouc dorh jienv wuov baengx nziang dongh Mouv Daav Quic tengx ninh daav daaih wuov mingh. Ninh mingh taux wuov, Peix Jinv Fu ziouc mbuox ninh nyei hungh baeng daaih tengx ninh dimv mangc gaax, Joe Yongc Qaic nyei naaic baengx nziang naaic se doix-dingc nyei fai. Wuov nzunc aqv, Joe Yongc Qaic ziouc lemh zeih jangx cuotv daaih gorngv ninh maiv duqv dorh nziang dongh doix-dingc wuov daaih. Ninh dorh daaih naaic se Mouv Daav Quic tengx ninh daav daaih wuov. Ninh mbuox Mouv Daav Quic tengx ninh daav nziang-dorh naaic hniev 11 jaan nor. Ninh hnangv naaic nor hnamv liuz, ninh ziouc gamh nziex haic aqv. Hungh baeng ziex dauh nyei ziouc yiem wuov dimv mangc naaic baengc nziaangc. Ninh mbuo nziang mingh nziang daaih ziex nzunc nyei. Naaiv norm ziangh hoc naaic, Joux Yongc Qaic ninh ziouc souv jienv wuov hmien mbienc nzengc, sin zinx nyanc nyanc nyei yietc sin cuotv hanc daaih ndorn ndaetc nzengc mingh. Naaic deix hungh baeng ninh mbuo dimv mangc longx liuz, wuov zanc naaic ninh mbuo ziouc mingh Peix Jin Fuc nyei ga'hlen hnaqv hnaqv deix bun Peix Jin Fuc. Peix Jin Fuc ziouc daaih taux Joux Yongc Qaic nyei ga'hlen, ninh ziouc gorngv mbuox Joux Yongc Qaic gorngv, Hungh baeng ninh mbuo dimv mangc liuz aqv. Ninh mbuo gorngv, Meih nyei nziaangc naaic nziang ga'naaiv daaih doix-dingc haic. Ga'naaiv yaac mv hniev yaac mv heng nor. Yiem naaiv mingh nor, meih caux yie mbuo duqv zoux za'eix longx haic nyei aqv. Joux Yongc Qaic ninh muangx haiz ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh hnamv gorngv ninh kaav deix dien oix zuqc dorngc zuiz hlo haic. Hnangv gorngv hungh baeng dimv mangc buatc ninh nyei naaic baengc nziaangc maiv doix-dingc nor, ih zanc naaiv ninh yaac maiv maaih zuiz, liuz ninh yaac aengx duqv zoux za'eix hlo jienv faaux hnangv. Mv baac ninh hnamv gorngv naaic baengc nziaangc naaic, Mouc Daav Chuic tengx ninh daav daaih. Wuov zanc wuov ninh mbuox Mouc Daav Chuic gorngv heuc tengx ninh daav nziang-dorh hniev 11 jaan nor. Ih zanc naaiv hungh baeng yaac mbuox ninh gorngv ninh nyei nziaangc naaic doix-dingc haic. Ninh gengh se maiv mengh baeqc aqv. Ninh nzuonx taux biauv daaih, ninh ziouc zorqv naaic baengc nziaangc daaih seix nziang ga'naaiv mangc aqv. Ninh nziang ziex nzunc nyei, naaic baengc nziaangc yaac zien zeiz doix-dingc haic. Joux Yongc Qaic ninh ziouc mingh Mouc Daav Chuic nyei biauv naaic Mouc Daav Chuic aqv. Ninh mbuo i dauh gorngv mingh gorngv daaih, naaic mingh naaic daaih, ziouc hiuv duqv gorngv naaic se Mouc Daav Chuic nyei auv Liuz Niangx Juc ninh tiuv yienc naaic norm nziang-dorh mingh. Joux Yongc Qaic ninh hiuv duqv, ninh ziouc maiv ka'lo souv jienv wuov sekv-sekv nyei. Dangh nor ninh ziouc ndoqv m'nqorngv bun naaic dauh Liuz Niangx Juc aqv. Ninh ziouc gorngv, Nyaam aah! Yie laengz zingh haic nyaam oc. Nyaam njoux yie nyei maengc cuotv daaih. Hnangv gorngv nyaam maiv tiuv yienc naaic norm nziang-dorh nor, ih zanc naaiv yie yaac maaih zuiz hlo haic aqv. Yie yaac maiv duqv daaih souv jienv naaiv norm dorngx aqv. Liuz Niangx Juc ninh ziouc dau gorngv, Nziangx nyei nziang-dorh naaic ninh se benx hlieqv hnangv. Doix-dingc maiv doix-dingc naaic se yiem meih nyei hnyouv. Hnangv gorngv meih ziangh zien oix laengz zingh yie nor, yiem naaiv mingh meih yaac oix zuqc zoux benx mienh hnyouv longx mienh. Nziangx nziang ga'naaiv naaic meih yaac oix zuqc longc dongh wuov doix-dingc wuov hnangv. Meih yaac maiv dungx mingh kuei zuqc haaix dauh mienh. Joux Yongc Qaic ninh hnangv naaic nor muangx haiz Liuz Niangx Juc gorngv njaaux mbuox ninh liuz, ninh yaac ei jienv Liuz Niangx Juc gorngv mbuox ninh nyei waac. Yiem naaic daaih ninh zoux za'eix ninh yaac maiv kuei haaix dauh aqv. Ninh se ca'maanh maaih jienv faaux, butv jienv zoih faaux hnangv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Juv-Gieqv Gouv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm laangh dorn nor, maaih dauh mienh ninh nyei mbuox heuc Liuz Lauc Bor. Liuz Lauc Bor naaic ninh se benx yietc dauh ong-gox, ninh ganh nduqc dauh yiem hnangv. Ninh maiv longc auv, maiv maaih fu'jueiv. Mv baac ninh se maaih yietc dauh juv norm hanc hmatv gieqv wuov caux ninh yiem. Naaiv dauh juv naaic ninh nyei biei gengh se gieqv gau, gieqv gau lemh m'zing zungv mangc maiv buatc nyei. Liuz Lauc Bor naaic ninh hnamv haic ninh nyei juv. Ninh maaih haaix nyungc ninh yaac bun ninh nyei juv caux jienv nyanc. Yietc yienv hnaangx naaic ninh nyanc ndaamv-yienv, bun ninh nyei juv nyanc ndaamv-yienv. Taux juangv nyei ziangh hoc, juv caux mienh yaac juangc jienv dorngx bueix. Mienh hnamv juv, juv yaac hnamv mienh. Ninh mbuo hnangv naaic nor yiem. Yiem gau ziouc taux ndiangx-normh biouh nyei ziangh hoc, Liuz Lauc Bor ninh ziouc samx mangc ninh nyei juv naaic eix leiz maiv hnangv loz. Hnoi-hnoi lungh njang deix hnangv, ninh nyei juv yaac cuotv biauv mingh. Mingh haaix ndau maiv hiuv duqv, ziangh ndaamv-aanx nyei cingx daaih nzuonx taux biauv daaih. Nzuonx taux biauv daaih naaic ninh nyei sin zaangc mbanv mbuov nyei, kungx deix nie-mbung hnangv. Ninh nyei ga'sie yaac zuqc ga'naaiv guetv daaih zanc siqv nyei. Liuz Laauc Borx ninh se laaic duqv gorngv ninh nyei juv naaic mingh caux ga'hlen mienh nyei juv borngz jaax fai, cingx daaih zoux bun ninh hnangv naaic nor. Zoux gau camv nzunc haic aqv. Liuz Laauc Borx ninh ziouc hiuv duqv gorngv ninh nyei juv naaic hnoi-hnoi mingh haaix ndau. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc hnamv oix mingh cien ninh nyei juv mangc aqv. Maaih ndorm nor, ziouv nyei ninh ziouc da'eix zoux hnangv jaax njormh jienv maiv gaengh nyie nor. Ninh nyei juv ziouc tiux cuotv ga'nyiec gaengh ka'ndau mingh, hungx jienv wuov ngaanc maengx bung zorng mingh aqv. Ninh ziouc gaanv gaanv deix jiez sin daaih zunc zimh gan jienv ninh nyei juv mingh mangc aqv. Buatc ninh nyei juv tiux gan jienv jauv mingh, yaac maiv zeiz mienh yietc gau mingh nyei jauv wuov. Ninh zimh jienv mingh gau taux wuov ndaamv-zorng, ziouc buatc maaih norm lomh mbiorqc nor yiem wuov. Naaiv norm lomh mbiorqc ndiev naaic se maaih norm mbaengx-kuotv nor. Ziouc buatc ninh nyei juv nzun bieqc naaiv norm mbaengx-kuotv gu'nyuoz mingh. Wuov nzunc aqv, ninh aengx nzun bieqc naaiv norm mbaengx-kuotv zunc jienv ninh nyei juv bieqc gu'nyuoz. Ninh zunc jienv bieqc taux gu'nyuoz mbaengx-kuotv ziouc buatc ninh nyei juv buoqc jienv wuov haeqv daic ninh nyei. Ninh buatc ninh nyei juv nyei ga'hlen naaic maaih dauh gu'nguaaz-sieqv nor bueix jienv wuov. Naaiv dauh gu'nguaaz-sieqv ziouc nyic nyiv nyei piun lorz juv nyei nyorx aqv. Ninh hopv jienv naaic dauh juv nyei nyorx, ninh nyei buoz yaac piun jienv naaic dauh juv nyei ga'sie. Naaic dauh gu'nguaaz nyei buoz-ndoqv guaix laic daaih, ninh piun gau nyaiv gau naaic dauh juv nyei ga'sie siqv nzengc mingh. Naaic dauh gu'nguaaz-sieqv ninh hopv nyorx beuv liuz, ninh ziang naaic njormh mi'aqv. Juqv gieqv ninh ziouc longc ninh nyei mbietc mbiec naaic dauh gu'nguaaz nyei hmien, mbiec naaic dauh gu'nguaaz nyei biorngh lo haaix. Liuz ninh ziouc zorqv ninh nyei m'nqorngv buoc njiec wuov mingh nitv jienv naaic dauh gu'nguaaz nyei ga'hlen, hnangv jaax naaic dauh gu'nguaaz nyei maa nor. Liuz Laauc Borx ninh ngamv jienv wuov mbaengx-kuotv zuov mangc lauh dangh nyei. Ninh nyei mba'nziu mbokc tin mbokc deic nyei, ninh zungv maiv gaengh hnangv naaic nor duqv jiex. Lauh dangh nyei ninh nyei juv ziouc huin daaih mangc ninh aqv. Ninh nyei juv yaac maiv njungx, ninh nyei juv yaac maiv gamh nziex. Ninh hlietv hlietv deix ninh nyei dueiv hnangv. Ninh ziouc hengh hengh nyei jiez sin, maanc-maanc nyei yangh jienv jauv daaih lorz liuz Laauc Borx. Ninh daaih taux liuz Laauc Borx nyei ga'hlen, ninh ziouc zorqv ninh nyei mba'zorng nuiv-nuiv deix liuz Laauc Borx nyei buoz-zaangv. Yietc gau naaic ninh hnangv naaic zoux nor, ninh se daaih tov liuz Laauc Borx nyei ga'naaiv nyanc. Ih nzunc naaiv ninh hnangv naaic zoux naaic, yaac maiv zeiz daaih tov ga'naaiv nyanc. Ninh hnangv naaic zoux, ninh se daaih tov liuz Laauc Borx, heuc liuz Laauc Borx tengx njoux naaic dauh gu'nguaaz-sieqv nyei maengc. Liuz Laauc Borx ninh gengh se korv-lienh haic naaic dauh gu'nguaaz-sieqv aqv. Ninh ziouc hengh hengh nyei mingh hlorpv naaic dauh gu'nguaaz-sieqv faaux daaih. Naaic dauh gu'nguaaz-sieqv nyei ga'sie nutv zungv sorc se maiv gaengh ndutv. Naaic dauh gu'nguaaz-sieqv zuqc mienh guangc daaih mv maaih mbu'ziex hnoi. Wuov nzunc aqv, ninh mbuo zorc hlorpv jienv naaic dauh gu'nguaaz-sieqv nzuonx biauv aqv. Nzuonx taux biauv liuz, Laauc Borx ninh ziouc zorqv biauv gu'nyuoz nyungc baav ga'naaiv dorh mingh wuov hei tiuv maaic benx nyaanh daaih. Ninh dorh mingh maaiz duqv deix loz-suangx, aengx maaiz duqv deix hmeiv dorh nzuonx biauv daaih. Ninh zorqv hmeiv morc benx hmei-buonv, zouv benx hnaangx wuom dorh daaih uix naaic dauh gu'nguaaz-sieqv. Naaic dauh juv-gieqv ninh gengh se dorh longx gorx naaic dauh gu'nguaaz. Gorngv hnangv naaic dauh gu'nguaaz nyiemv nor, ninh yaac tiux jienv daaih mangc aqv. Maiv nangc lauh hnangv naaic dauh gu'nguaaz ninh yaac haih nyorng aqv. Juv-gieqv ninh yaac maiv mingh haaix, ninh zueiz jienv wuov naaic dauh gu'nguaaz nyei ga'hlen bun naaic dauh gu'nguaaz biaa, bun naaic dauh gu'nguaaz hoqc souv hoqc yangh jauv lo haaix. Liuz Lauv Borx cuotv mbuox bun naaic dauh gu'nguaaz sieqv heuc Nienh En. Nienh En naaic ninh benx gu'nguaaz nzueic, gu'nguaaz guai, ninh yaac jienh. Hlo deix hnangv laangz zaangc mienh haaix dauh haih congx-congx nor, ninh yaac mingh tov heuc ninh mbuo njaaux ninh. Maiv nangc lauh hnangv, ninh congx-congx daaih naaic norm laangz naaic, ninh congx-congx duqv nzueic jiex wuov dauh. Zoux gau ninh duqv 18 hnyangx nyei ziangh hoc, ninh congx-congx daaih naaic norm mungv naaic, ninh yaac congx-congx nzueic da'yietv dauh wuov. Haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv Nienh En naaic ninh se congx-congx daaih nzueic jiex. Zoux saeng-eix mienh hnangv gorngv haaix dauh oix maaiz congx-congx nzueic jiex wuov nor, yaac oix zuqc mingh tengx Nienh En maaiz. Maiv nangc lauh hnangv, Nienh En ninh yaac siou duqv nyaanh daaih tengx ninh nyei die. Liuz Lauv Borx zoux duqv siang-biauv bun jienv ninh nyei die caux ninh nyei juv-gieqv yiem aqv. Ninh yaac goux mangc ninh nyei die caux ninh nyei juv-gieqv longx gau. Yiem naaic daaih ninh mbuo yaac maiv zuqc doh naanc aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Butv-Zoih Mienh Caux Ninh Nyei Faanh. Zinh ndaangc loz-hnoi meih norm mungv nor, maaih dauh butv-zoih mienh. Ninh gengh se maaih haic, maaih lingh deic, maaih biauv, maaih jaa-dingh longx gau. Mv baac ninh corc se maiv gaengh longc auv, mv maaih fu'jueiv. Yiem gau maiv nangc lauh, ninh yiem naaic norm mungv naaic ziang naaic faanv lunc maiv taaih baengh daaih. Wuov nzunc naaic ninh ziouc hnamv oix biaux deic-bung aqv. Ninh ziouc zorqv ninh nyei jaa-dingh nyungc-nyungc ga'naaiv dorh mingh maaic tiuv yienc benx nyaanh zeiv daaih, ninh ziouc hnamv oix biaux deic-bung aqv. Wuov nzunc naaic ninh ziouc zoux duqv baengx faanx daaih. Ninh naaic baengx faanx naaic faanh baengx dapv duqv ga'naaiv njiec nyei. Ninh ziouc zorqv ninh nyei nyaanh zeiv daaih dapv jienv naaic baengx faanx nyei faanh baengx. Mienh haaix dauh yaac maiv hiuv duqv gorngv naaic baengx faanx naaic se dapv duqv nyaanh camv gau. Wuov nzunc naaic ninh ziouc mbenc ziangx ga'naaiv, dorh nzoih ga'naaiv ndaam jienv ninh nyei faanx mingh aqv. Ninh ziouc hnamv oix nzuonx ninh nyei loz-deic-bung, dongh ninh nyei die maa, ninh nyei muoz-doic mbuo yiem wuov. Ninh ziouc hungx jienv mba'hnoi cuotv wuov bung mingh. Mingh gau duqv ziex hnoi aqv. Maaih hnoi nor, ninh ziouc kouv kuonx daaih, ndaamv-jauv jauv-hlen ziouc maaih norm laangh dingh nor yiem wuov. Ninh ziouc bieqc naaic norm laangh dingh mingh hitv kuonx aqv. Ninh yangh jauv go kouv daaih, ninh hitv dangh kuonx nor, ziang naaic la'kuqv njormh mingh. Ninh njormh lauh dangh nyei. Ninh nyie daaih ziang naaic maiv buatc ninh nyei faanx mi'aqv. Ninh mangc haaix ndau yaac maiv maaih yietc dauh mienh. Ninh yaac maiv hiuv duqv haaix dauh mienh zorqv ninh nyei faanx yaac mv bei aqv. Ninh ziouc yiem wuov hnamv dangh nor, ninh ziouc hnamv gorngv, ninh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac yiem nzoih nyei, kungx deix maiv buatc nduqc baengx faanx hnangv. Ninh hnamv gorngv naaic se maiv zeiz janx-zaqc. Hnangv gorngv janx-zaqc nor, ninh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac dingx laaih nzengc mi'aqv. Ninh ziouc hnamv gorngv, daaix se mienh yiem naaic ndau maiv go nyei mienh hnangv. Ninh mbuo se laaic duqv gorngv naaic baengx faanx naaic maiv maaih ziouv aqv. Ninh mbuo cingx daaih zorqv mingh. Ninh ziouc hnangv naaic nor hnamv. Naaic dauh butv-zoih mienh ninh ziouc dingh njiec yiem naaic ndau maiv go. Ninh ziouc mingh lorz zoux faanx nyei jaa-sic jaa-dorngx daaih. Ninh ziouc mingh koi duqv norm poux nor yiem wuov hei tengx mienh zorc faanx lo haaix. Ninh hnamv gorngv maiv nangc lauh naaic dauh mienh dongh zorqv ninh nyei faanx wuov, yaac dorh ninh nyei faanx daaih bun ninh zorc aqv nor. Ninh ziouc koi poux daaih tengx mienh zorc faanx. Hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, zoux gau yaac jiex daaih duqv 2 hnyangx aqv. Yaac maiv buatc naaic dauh mienh dorh ninh nyei faanx daaih bun ninh zorc. Ninh koi poux daaih tengx mienh zorc faanx, zoux gau yaac maiv maaih haaix dauh dorh faanx daaih bun ninh zorc aqv. Weic zuqc mienh naaic ninh mbuo longc faanx huv waaic daaih nor, ninh mbuo yaac maiv dorh mingh zorc. Ninh mbuo se aengx ganh mingh maaiz siang-faanx daaih longc hnangv. Maaih hnoi nor, ninh ziouc hnamv cuotv norm za'eix daaih. Ninh ziouc fiev nzaangc daaih dorh mingh kuaix jienv ninh nyei wuov ndaangc maengx poux wuov. Ninh fiev gorngv, Dorh loz-faanx daaih tiuv siang-faanx maiv zuqc ndortv nyaanh. Ninh hnangv naaic nor fiev daaih kuaix jienv wuov ndaangc maengx poux. Maiv nangc lauh hnangv, laangz zaangc mienh haaix dauh yaac hiuv duqv nzengc. Ninh mbuo haaix dauh yaac dorh jienv loz-faanx daaih tiuv siang-faanx. Ninh nyei poux naaic, loz-faanx yaac ndui buangv nzengc. Maiv nangc lauh, ziouc maaih dauh mienh nor dorh jienv loz-faanx daaih caux ninh tiuv. Ninh ziouc zieqv duqv aqv, gorngv naaic norm faanx naaic se ninh nyei faanx wuov. Ninh zorqv naaic baengx faanx daaih mangc. Ninh nyei naaic baengx faanx naaic, faanx baengx corc se hnangv loz wuov. Ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Mv baac ninh corc se oix zuqc zoux daaih hnangv maiv maaih haaix nyungc nor, bun mienh maiv hiuv duqv gorngv naaic baengx faanx naaic maaih nyaanh dapv jienv camv gorx. Naaic dauh butv-zoih mienh ninh lorz buatc ninh nyei faanx daaih. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc siou nzengc ninh nyei ga'naaiv daaih. Ninh ziouc aengx hungx jienv mba'hnoi cuotv wuov bung mingh, nzuonx ninh nyei maa mbuo nyei deic-bung wuov bung aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Gaengh Camv Zouh Gouv. Zinh ndaangc loz-hnoi nyei ziangh hoc naaic se maaih mienh maiv gaengh nangc camv. Yietc norm biauv caux yietc norm biauv naaic se leih jaax go nyei. Maaih norm biauv nor, maaih i gox mienh ganh yiem hnangv. Ninh nyei nqox nyei mbuox heuc Jaang Laauc Borx. Ninh nyei auv nyei mbuox heuc Jaang Laauc Taiv. Ninh mbuo i gox se gox aqv, duqv 60 hnyangx aqv. Ninh mbuo se zoux deix baav liangx-ndeic nor, zuangx faan mbouh, zuangx guaa, zuangx dopc gaeqv daaih dorh mingh maaic tiuv yienc benx hmei nzauv hnangv. Se funx daaih mv baac baengc-baengc nyei yiem. Ninh mbuo mv baac se maaih yietc diuc nor kuonx jienv ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo i gox duqv 60 hnyangx aqv, yaac maiv gaengh maaih yietc dauh fu'jueiv. Ninh mbuo i gox ganh yiem hnangv, yaac ndoqc yaac nzauh. Maaih ndorm nor, ninh mbuo mingh ndeic hnengx wuom fuqv faan mbouh. Fuqv ziangx liuz, ninh mbuo ziouc mingh wuov ndeic-hlen zueiz wuov hitv kuonx. Naaic norm ziangh hoc naaic ziouc maaih gaengh camv zouh ziex dauh nyei biu mingh biu daaih yiem ninh mbuo nyei faan mbouh luangh ga'hlen. Ninh nyei auv buatc, ninh nyei auv ziouc tauv yietc norm domh qiex nor. Liuz ninh ziouc gorngv, Yie nyei yietc seix mienh naaiv, yie yaac maiv hnamv oix zuqc longc fu'jueiv nzueic. Maiv gunv gorngv ninh nyei hmien zaangc hnangv gaengh camv zouh nor, yie yaac hnamv ninh nyei. Da'faanh yie haih duqv yietc dauh fu'jueiv hnangv. Ninh nyei nqox muangx haiz, ninh nyei nqox yaac maiv gorngv haaix nyungc. Ninh nyei nqox zorqv ba'zangv mbaix mbaix deix ninh nyei auv nyei ba'dauh hnangv. Naaic dauh auv gorngv nyei waac naaic yaac hnangv jaa gu'nguaaic lungh ninh mbuo haiz nyei nor. Naaic hnyangx naaic ninh mbuo nyei faan mbouh ziouc cuotv duqv norm faan mbouh nor hlo gau, yaac maiv gaengh buatc jiex ndongc naaic nyei hlo. Ninh mbuo i gox zungv gaeng ndongc haaix yaac gaeng maiv dongz, oix zuqc longc hlaang nyatv bangc jienv wuov hlauv, i dauh gaeng cingx daaih gaeng duqv nzuonx taux biauv daaih. Ninh mbuo ziouc hnamv gorngv, naaic norm faan mbouh ndongc naaic nyei hlo naaic, ninh mbuo yaac nyanc duqv ziex hlaax nyieqc aqv nor. Ninh nyei nqox ziouc mingh zorqv nzuqc daaih paaix naaic norm faan mbouh. Paaix naaic norm faan mbouh benx i maengx daaih, ziouc haeqv daic ninh mbuo nyei. Naaic norm faan mbouh gu'nyuoz naaic maaih dauh gaengh camv zouh nor biu cuotv daaih. Naaic dauh gaengh camv zouh naaic gengh se hlo gau, hlo ndongc yietc norm nzormc nor hlo. Naaic dauh gaengh camv zouh naaic ninh se haih gorngv waac nyei. Ninh ziouc huin mangc dongh zoux nqox wuov dauh, ninh ziouc heuc gorngv, Aa Die! Ninh ziouc aengx huin mangc dongh zoux auv wuov dauh, ninh ziouc aengx heuc gorngv, Aa Maa! Liuz ninh ziouc aengx gorngv gorngv, Yie se Aa Die caux Aa Maa nyei dorn. Yiem naaiv mingh, yie laengz goux mangc meih mbuo. Naaiv deix i gorx muangx haiz ninh mbuo gengh se a'hneiv haic aqv. Wuom-mueic luqc luqc nyei cuotv. Zoux auv wuov dauh ziouc hlopv naaic dauh gaeng camv zouh faaux daaih. Ninh gengh se piun piun deix, ninh aengx hnomv hnomv deix. Ninh gorngv ninh nyei fu'jueiv sin zaangc benx gaeng camv zouh mv baac ninh yaac hnamv haic nor. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei fu'jueiv naaic se gu'nguaaic lungh bun njiec daaih. Yiem naaic daaih ninh mbuo yaac maiv zuqc ndoqc maiv zuqc nzauh aqv. Ninh mbuo njien-youh nyei yiem hnangv naaic nor jiex daaih duqv ziex hnyangx aqv. Gaeng camv zouh dorn ninh yaac hlo duqv 18 hnyangx, mv baac ninh nyei sin zaangc corc se benx gaeng camv zouh. Ninh benx yietc dauh gaeng camv zouh dorn guai gor yaac aengx jienh gor. Lungh ndorm ninh jiez sin nziouv nyei, jiez sin ndaangc ninh nyei die ninh nyei maa. Jiez sin daaih haaix nyungc gong ninh yaac haih zoux. Ninh mingh lai-lingh, mingh zuangx lai, mingh fuqv lai, aengx mingh gaeqv zaangh lo haaix. Mingh nzuonx taux biauv daaih ninh yaac aengx zouv lai-hnaangx, lorz lai-hnaangx daaih liouh jienv bun ninh nyei die ninh nyei maa nyanc. Zoux bun ninh nyei die ninh nyei maa gengh se njien-youh hnyouv haic. Ninh nyei die ninh nyei maa zanc-zanc mbuox laangz zaangc mienh gorngv, ninh mbuo nyei dorn benx gaeng camv zouh mv baac ninh mbuo nyei dorn naaic gengh se longx jiex da'yietv wuov dauh aqv. Yiem gau naaic dauh gaeng camv zouh dorn ninh ziouc mingh mbuox ninh nyei die ninh nyei maa gorngv, Aa die, aa maa, yie oix dorng jaa. Ninh nyei die ninh nyei maa muangx haiz ziouc haeqv daic ninh mbuo nyei. Zoux maa wuov dauh ninh ziouc gorngv, Aa dorn aah! Meih maiv dungx hnamv naaiv nyungc sic oc. Aa maa hiuv duqv nyei gorngv meih benx yietc dauh dorn-guai, liuz meih aengx hnyouv longx haic. Mv baac mienh naaic ninh mbuo se mangc sin zaangc hnangv. Meih nyei sin zaangc se benx yietc dauh gaeng camv zouh. Hnangv haaix nor maaih haaix dauh sieqv daaih laengz caux meih dorng jaa? Gaeng camv zouh dorn ninh ziouc aengx gorngv, Die, maa, yie mv zeiz la'guaih oix longc wuov ndau laangz zaangc mienh nyei sieqv lorqc. Yie oix longc hungh diex nyei sieqv. Ninh nyei die maa muangx haiz ziouc haeqv ninh mbuo hmien mbienc nzengc. Haeqv ninh nyei maa ziouc gaanv gaanv nyei gorngv, Aa dorn aah! Meih maiv dungx hnangv naaic nor gorngv. Hungh diex haiz nor, mbuo yietc biauv mienh maiv maaih maengc yiem aqv. Ninh nyei die ziouc aengx gorngv, Hungh diex nyei sieqv ninh hnangv haaix nor haih dorng jaa caux gaeng camv zouh laeh? Gaeng camv zouh dorn ninh ziouc gorngv mbuox ninh nyei die ninh nyei maa gorngv, Aa die, aa maa, meih mbuo maiv dungx nzauh maah! Da'faanh yie duqv buangh hungh diex hnangv, hungh diex ninh yaac oix zuqc laengz nzuih yie aqv. Gaeng camv zouh dorn ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc biu jienv cuotv ga'nyiec biauv mingh, hungx jienv hungh diex nyei dinc wuov bung mingh aqv. Ninh nyei die ninh nyei maa yaac maiv haih hnangv haaix nor zoux aqv. Maiv nangc lauh hnangv, naaic dauh gaeng camv zouh dorn ninh ziouc biu jienv mingh taux hungh diex dinc nyei ga'nyiec ziqc laatc gaengh aqv. Hungh diex dinc nyei ga'nyiec ziqc laatc gaengh naaic maaih hungh baeng ziex dauh nyei souv jienv dangv jienv wuov zuov. Ninh mbuo buatc naaic dauh gaeng camv zouh dorn biu jienv daaih oix bieqc gu'nyuoz hungh diex dinc. Hungh baeng ziouc dangv jienv haeqv zunc maiv bun naaic dauh gaeng camv zouh dorn bieqc gu'nyuoz. Naaic dauh gaeng camv zouh dorn ninh ziouc gorngv, Yie daaih tov buangh hungh diex. Hungh baeng ninh mbuo muangx haiz ninh mbuo ziouc haah haav nyei jatv. Ninh mbuo ziouc gorngv, Gaeng camv zouh daaih lorz hungh diex? Ninh mbuo ziouc aengx longc qaqv nyei jatv gauh mbui jienv faaux aqv. Hungh diex nyei baeng jatv mbui daaih, mbui taux gu'nyuoz hungh diex nyei domh ting nzengc. Hungh diex haiz, hungh diex ziouc heuc ninh nyei baeng dorh naaic dauh gaeng camv zouh bieqc daaih, ninh oix hiuv gorngv zoux haaix nyungc. Gaeng camv zouh dorn ninh bieqc taux wuov domh ting, ninh ziouc gueic njiec wuov hungh diex nyei nza'hmien maengx mingh. Ninh ziouc gorngv mbuox hungh diex gorngv, Ih hnoi naaiv ninh daaih tengx hungh diex tov hungh diex nyei sieqv caux ninh dorng jaa nor. Ninh hnangv naaic nor gorngv baac, naaic norm domh ting nyei mienh sekv nzengc mingh. Dangh hnangv ziouc haiz mbiouh mbiouh nyei, haaix dauh yaac haah haav nyei jatv cuotv daaih. Hungh diex qiex jiez haic, ninh ziouc gorngv, Gaeng camv zouh aqv mangc, daamv longc naaic nyei hlo, meih oix longc yie nyei sieqv? Ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc mbuox ninh nyei baeng dorh naaic dauh gaeng camv-zoh dorn mingh daix guangc aqv. Ninh nyei baeng ziex ziepc dauh nyei daaih taux gaeng camv-zoh nyei ga'hlen daaih. Gaeng camv-zoh yaac maiv gamh nziex yietc aax. Gaeng camv-zoh ninh ziouc mangc jienv hungh diex nyei hmien gorngv, Gorngv hnangv meih maiv laengz nzuih yie nor, yie heuc mba'hnoi njiec daaih ziqv meih mbuo. Hungh diex ziouc haah haav nyei jatv. Ninh ziouc gorngv, Gaeng camv-zoh hnangv haaix nor haih heuc duqv mba'hnoi laeh? Gaeng camv-zoh dorn ninh yaac maiv dau. Ninh ziang naaic ngorngx nqorngv faaux mangc gu'nguaaic lungh. Liuz ninh ziouc heuc, Opv, opv, opv deix hnangv naaic hnangv. Naaic norm ziangh hoc naaic gu'nguaaic lungh yietc aax mouc yaac maiv maaih, nyutc jorm jienv daaih. Hungh diex dinc nyei gu'nguaaic biauv-ngorh jorm jienv njiec, ga'ndiev la'bieiv jorm jienv faaux, haaix dauh yaac cuotv hanc nzengc. Ninh nyei jien muonc muoc guangc, jaiv lui guangc. Hungh diex nyei auv, hungh diex nyei dorn, hungh diex nyei sieqv, haaix dauh yaac tiux lorz dorngx bingx laangh. Hungh diex ganh ninh yaac kuonx gau, tauv qiex yaac maiv lamh torqv nyei aqv. Hungh diex ninh ziouc gorngv, Duqv aqv, duqv aqv. Yie laengz nyiemc suei aqv. Buo hnoi meih gunv daaih dorh yie nyei sieqv mingh caux meih dorng jaa duqv aqv. Naaic dauh gaeng camv-zoh ninh muangx haiz ninh ziouc hnaqv hnaqv dengx nqorngv. Liuz ninh ziouc aengx heuc yietc nzunc, Opv. Wuov nzunc aqv, mba'hnoi ziouc hnangv loz wuov nor, nziaaux ziouc buonc bieqc naaic norm hungh diex dinc daaih, ziouc bun laangh hnangv loz wuov nor. Naaic dauh gaeng camv-zoh dorn ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc biu jienv nzuonx ninh nyei biauv mingh, mbuox ninh nyei die ninh nyei maa gorngv buo hnoi ninh mingh zipv hungh diex nyei sieqv daaih bun ninh nyei die ninh nyei maa longc zoux mbuangz aqv nor. Wuov nzunc aqv, ninh nyei die ninh nyei maa yaac maiv nangc oix sienx gorngv hungh diex yaac laengz nzuih bun ninh nyei sieqv mbuo longc zoux nyaam ndongc naaic nyei hec. Yiem gau buo hnoi jiex daaih, naaic dauh gaeng camv-zoh dorn ninh ziouc zorng benx yietc dauh siang-laangh daaih, geh jienv maaz mingh hungh diex nyei dinc zipv hungh diex nyei sieqv dorh daaih longc zoux auv. Ninh mingh taux hungh diex nyei dinc ziouc buatc hungh diex mbuo mbenc duqv longx gau, maaih baeng ziex baeqv dauh nyei souv jienv wuov, aengx maaih mienh mborqv lorh mborqv nzox biomv zanc lo haaix. Naaic norm ziangh hoc naaic gaeng camv-zoh dorn ninh yaac maiv buatc siang-mbuangz nyei hmien, weic zuqc siang-mbuangz naaic yaac oix zuqc buang jienv hmien nyei. Wuov nzunc aqv, gaeng camv-zoh dorn ninh ziouc zipv jienv siang-mbuangz dorh jienv nzuonx biauv aqv. Nzuonx taux biauv ninh nyei die maa gengh se a'hneiv gau. Ninh mbuo wuom-mueic luqc-luqc nyei cuotv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo gengh se maengc longx haic, yaac haih noic duqv hungh diex nyei sieqv dorh daaih longc zoux mbuangz nor. Ninh mbuo mbenc nzoih lai-hnaangx mbaih mbaih nyei bun cing-jaa mienh nyanc. Wuov nzunc aqv, taux ziangh hoc siang-laangh koi siang-mbuangz nyei hmien daaih mangc. Naaic dauh gaeng camv-zoh dorn ninh ziouc buatc naaic dauh siang-mbuangz naaic maiv zeiz hungh diex nyei sieqv. Siang-mbuangz se zeiz yietc dauh noh. Naaic dauh noh naaic ninh nyei m'zing maaih maengc mbuov bung mi'aqv. Gaeng camv-zoh dorn hnangv naaic nor buatc liuz, ninh ziouc qiex jiez haic aqv. Ninh ziouc geh jienv maaz mingh hungh diex nyei dinc naaic hungh diex aqv. Mingh taux wuov ninh ziouc naaic gaax hungh diex weic haaix diuc hnangv naaic nor zoux. Hungh diex ziouc dau ninh gorngv, Meih ganh mv mangc gaax meih ganh. Meih naaic benx yietc dauh gaeng camv-zoh sin zaangc nyuoqc-nyuoqc nyanc nyatv hnangv naaic nor, a'mangc gorx a'daic aqv. Meih laaic duqv gorngv meih haih noic duqv nyei sieqv longc zoux auv nyei nor. Yie bun yietc dauh noh m'zing mbuov meih longc naaic corc se mv longx haic. Meih corc se mv gaengh buangv hnyouv. Hungh diex ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc mbuox ninh nyei noh mingh gaeng duqv yietc faang jiem nyaanh nor dorh daaih an jienv naaic dauh gaeng camv-zoh dorn nyei wuov ndaangc maengx. Liuz ninh ziouc gorngv, Hnangv gorngv meih corc se maiv gaengh buangv hnyouv nor, dorh jienv naaiv deix jiem nyaanh mingh nzengc. Liuz ih naaiv mingh meih ca'maanc maiv dungx daaih gorngv meih oix longc yie nyei sieqv zoux auv. Naaic dauh gaeng camv-zoh dorn ninh ziouc dau gorngv, Yie daaih naaiv naaiv yie maiv zeiz daaih lorz nyaanh. Yie daaih naaiv naaiv se weic laaix meih laengz nzuih gorngv meih bun meih nyei sieqv yie longc nor. Meih zoux haaix yietc dauh hungh laengz nzuih liuz yaac maiv zoux hnangv meih gorngv wuov. Hungh diex ninh ziouc aengx kaatv kaatv nyei gorngv, Yie maiv bun sieqv meih longc, meih hnangv haaix nor haih noic duqv yie? Gaengh camv zorh dorn ninh ziouc aengx gorngv, Hnangv gorngv meih corc se maiv oix zoux hnangv meih laengz nzuih wuov nor, yie yaac oix zuqc mbuox lungh ndau tengx paaiv. Ninh hnangv naaic nor gorngv baac liuz, ninh ziouc ngorc nqorngv mangc gu'nguaaic lungh aqv. Ninh ziouc heuc mbui gorx, Naaic norm ziangh hoc naaic moc hmatv gieqv nyei daaih, lungh ziouc borngz mbuo borngz nziaaux nyei hlo gorx. Wuov nzunc aqv, gu'nguaaic lungh ziouc duih mbiungc njiec daaih. Maiv nangc lauh hnangv, naaic norm hungh diex nyei dinc yaac zuqc wuom yiemx aqv. Wuov nzunc aqv, hungh diex nyei jien ziouc tiux biaux wuom aqv. Hungh diex nyei baeng tengx jienv jaax bienh ga'naaiv faaux dorngx hlang wuov. Hungh diex nyei auv, hungh diex nyei dorn, hungh diex nyei sieqv yaac maiv doic nzengc. Wuom ninh se ca'maanh maaih hlang jienv faaux, hlang jienv faaux hnangv. Wuov nzunc aqv, hungh diex ninh ziouc heuc gorngv, Dingh aqv, dingh aqv, yie laengz nyiemc suei aqv. Hungh ninh ziouc laengz gorngv buo hnoi ninh laengz fungx ninh nyei sieqv bun naaic dauh gaengh camv zouh dorn longc ziangh zien aqv. Naaic dauh gaengh camv zouh dorn ninh ziouc ngorc nqorngv mangc gu'nguaaic lungh, ninh ziouc aengx heuc yietc nzunc. Naaic norm ziangh hoc moc ziouc dingx laaih nzengc, mbiungc yaac dingh aqv, wuom yaac haapv, mba'hnoi yaac cuotv daaih. Naaic dauh hungh diex ninh ziouc souv jienv wuov yietc sin ndorn ndaetc nzengc mingh. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaic dauh gaengh camv zouh dorn naaic maiv zeiz la'guaih mienh, yaac gorngv nduov ninh maiv duqv aqv. Yiem gau taux buo hnoi wuov hnoi, gaengh camv zouh dorn ninh ziouc mingh hungh diex dinc zipv hungh diex nyei sieqv dorh daaih longc zoux auv aqv. Mv nzunc naaiv, hungh diex ninh yaac maiv doic zoux nduov aqv. Ninh oix zuqc fungx ninh nyei sieqv bun gaengh camv zouh dorn longc zoux auv. Ninh nyei sieqv gengh se gamh nziex yaac gamh nziex, maiv doic yaac maiv doic. Ninh yaac oix zuqc ei jienv ninh nyei diex gorngv nyei waac. Ninh yaac oix zuqc gan jienv gaengh camv zouh dorn mingh tengx gaengh camv zouh zoux auv aqv. Hungh diex nyei sieqv ninh longc jienv gaengh camv zouh dorn, ninh yaac oix zuqc yiem caux gaengh camv zouh dorn mbuo. Ninh wuov zanc wuov yiem hungh diex nyei dinc naaic, yietc nyungc gong yaac maiv zuqc zoux, ninh maaih nouh tengx zoux nzengc. Ih zanc naaiv ninh yaac oix zuqc jiez sin nziouv nyei, jiez sin daaih zouv lai-hnaangx lo haaix, mingh zaangh wuom lo haaix, lui-houx yaac oix zuqc nzox. Gong wuov ndeic wuov yaac oix zuqc mingh. Ninh oix zuqc zoux daaih hnangv baeqc fingx mienh wuov nor aqv. Ninh longc jienv ninh nyei gaengh camv zouh nqox, ninh mbuo yaac zoux longx haic bun ninh. Ninh nyei die, ninh nyei maa yaac maiv bun ninh zoux gong hniev. Ninh mbuo maaih haaix nyungc kuv, lai kuv yaac dorh daaih bun ninh nyanc. Ninh nyei gaengh camv zouh nqox naaic sin zaangc ndongc naaic nyei a'mangc, mv baac ninh nyei hnyouv se longx gau. Ninh yaac aengx benx yietc dauh mienh jienh mienh. Lungh ndorm nziouv gau, lungh maiv gaengh njang hnangv, ninh yaac mingh ndeic mi'aqv. Taux nzuonx nyei ziangh hoc ninh yaac gaeqv jienv lai, gaeqv jienv zaangh lo haaix dorh jienv nzuonx. Ninh yaac maiv gaengh bun jiex ninh nyei die, ninh nyei maa, ninh nyei auv zoux gong kouv yietc aax. Hungh diex nyei sieqv ninh yiem lauh daaih, ninh nyei hnyouv yaac za'gengh hnamv ninh nyei gaengh camv zouh nqox haic. Maaih hnoi nor, ninh nyei gaengh camv zouh nqox ziouc oix seix ninh nyei auv nyei hnyouv aqv. Ninh oix seix mangc gaax ninh nyei auv zien hnamv ninh nyei fai maiv hnamv. Gaengh camv zouh nqox ninh ziouc zorqv nyaanh daaih bun ninh nyei auv, mbuox ninh nyei auv gorngv heuc ninh nyei auv mingh wuov hei maaiz ga'naaiv nor. Ninh nyei auv ziouc dorh jienv naaic deix nyaanh mingh wuov hei maaiz ga'naaiv aqv. Wuov nzunc aqv, gaengh camv zouh nqox ninh ziouc ziev jaiv yienc ninh nyei gaengh camv zouh ndopv guangc mingh. Ninh ziouc benx yietc dauh dorn nor nzueic gau daaih. Ninh ziouc mingh dangv jienv jauv dongh ninh nyei auv yangh jiex wuov. Ninh ziouc yiem wuov baaux nzung corngv ninh nyei auv aqv. Ninh nyei auv jiex taux wuov, ninh nyei auv njiec njiec deix hnangv, ninh ziouc aengx yangh jienv mingh aqv. Wuov nzunc naaiv, naaic dauh dorn ninh ziouc gorngv, Haiz ninh mbuo gorngv meih benx hungh sieqv zeiz nyei fai? Ih zanc naaiv meih longc gaengh camv zouh nqox a'mangc yaac a'mangc, yaac aengx zoux gong kouv, gengh se ga'fiqv haic niaa. Hnangv gorngv longc yie nor, meih yaac aengx gauh njien-youh naaiv lorqc. Naaiv dauh hungh sieqv ninh muangx haiz ninh ziouc dingh huin nqaang daaih mangc naaic dauh mienh. Ninh ziouc maiv buangv hnyouv bun naaic dauh mienh aqv. Ninh ziouc gorngv, Yie nyei nqox sin zaangc hnangv haaix nor yaac yie nyei nqox. Mv baac yie nyei nqox naaic ninh se benx yietc dauh mienh hnyouv longx mienh. Meih mv dungx daaih mangc mv faam mueic ninh. Ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc hungx jienv wuov ndaangc mingh maiv huin nqaang daaih aqv. Ninh nyei gaengh camv-zoux nqox duqv seix liuz ninh nyei auv nyei hnyouv, ninh gengh se a'hneiv haic aqv. Ninh gorngv ninh nyei auv nyei hnyouv naaic hnamv ninh haic nor. Da'nyeic hnoi ndorm ninh nyei auv jiez sin nyei ziangh hoc, ninh nyei auv ciepv buatc ninh ziouc haeqv daic ninh nyei auv nyei. Dongh bueix jienv ninh nyei ga'hlen naaic yaac maiv zeiz gaengh camv-zoux. Dongh bueix jienv ga'hlen naaic se benx wuov dauh dorn dongh a'hnoi ninh buatc wuov. Ninh ziouc aengx mangc wuov cou-hlen, ziouc buatc maaih gaengh camv-zoux ndopv guaax jienv wuov. Ninh ziouc hiuv duqv aqv. Hiuv duqv gorngv ninh nyei nqox naaic maiv zien zeiz gaengh camv-zoux. Ninh nyei nqox se zorqv gaengh camv-zoux ndopv daaih zuqv jienv hnangv. Ninh hnangv naaic nor hnamv liuz, ninh ziouc zorqv gaengh camv-zoux ndopv dorh mingh buov guangc aqv. Ninh zorqv gaengh camv-zoux ndopv dorh mingh buov guangc liuz, ninh nyei nqox nyie daaih, ninh nyei nqox yaac lorz maiv buatc gaengh camv-zoux ndopv zuqv aqv. Yiem naaic daaih ninh yaac maiv haih benx gaengh camv-zoux aqv. Naaiv dauh hungh diex nyei sieqv ninh ziang naaic duqv yietc dauh nqox nor, nzueic gau longc jienv aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.